Hi students, here are some reminders before we start our online class. Do not forget to write your solution. Fill in the student information box of your notebook. And do not forget to leave a comment after watching our online class video. Thank you very much. Keep learning and be safe. Can you still remember method number 1 in multiplication? ไม้ท่อนเนี้ยยาว 7 เมตรนะคะ เราจะต้องตัดเป็น 4 ส่วนเท่า 135.058 คำว่าเมตร Let me see your answers. Everybody show your answers. Show your answers. Let me see your answer. Okay, so Ramit, what's your answer? 47.501. Okay, Atakon, what's your answer? 37.501. Aha, and bonus cup! Bonus cup! Oh! Wow! You say thank you to Teacher M. Oh, Teacher M, very good. Yes. The correct answer is okay. Very good. The correct answer is 1. So the answer of your classmate is okay. So as I've said, we are going to have a continuation of our discussion about data analysis and presentation. So today we will make a bar graph. Okay, look at okay here. So our objectives for today is for you to be able to analyze, interpret, and draw bar graphs based on the given set of information or data. Okay, very easy. Okay, so here, look at your activity number 32. Nay makma. No? Okay, let me see your activity number 32. Tayang, Mika Datyang. Where's your paper? Let me see. Okay. Tayang, all right. So activity number 32. Okay, just put it on your side. Just put it down first so that you will see how are we going to do it. Okay, let's have this one step by step. Okay, ready? Let's have our vocabulary first. We have the following: graph. The second word we have height. This third word, horizontal. And the last one we have vertical. Horizontal, okay. Vertical, this one. So that's very, very easy. So now let's have a quick review first of our lesson yesterday about bar graphs. So when we say bar graph, it is a graphical display of data using bars of different height. Okay, when we say different height, sometimes it is short, sometimes it is tall, short, okay. It depends on the data. Now, these are what comprises a bar graph. So we have the following. We have vertical axis, okay, and this is the label of the vertical axis. So in this example, we have number of cookies. Okay. Next, we have the horizontal axis and the label. Here, the label is months. Next,
we have the bar. Okay, this is the bar in our bar graph. Okay, and of course we have the title. When we say title, this talks about the definite. This explains your bar graph. So teacher, in this example, we have number of cookies sold in 5 months. Okay, so then what teacher na 5 เดือน in 5 months, how many cookies were sold? So we have January to May, and then we have numbers here. This is our scale. Teacher ครับ scale เนี่ยไม่เหมือนกัน50 20 50 30ได้ไหม Can we have that? Yes or no? Yes or no? Teacher, the scale is not consistent ได้ไหม0ตรง50แล้วก็50 100 100 110ได้ไหมไม่ได้ ได้หรือไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ Okay, so we cannot have that. Our scale must be consistent. Okay, จำได้ไหมนี่ไง Which one is correct again? A or B? Which one is correct? A or B? Okay, letter B is correct. Teacher, why letter A is wrong? So if you're going to look at this one, these are inconsistent. Oh, 50 แล้วก็ 10 15 5แล้วก็ 10 อะไรอ่ะ So the interval, the difference, they are not the same. They are not consistent. However, in letter B, you can see here that all the intervals, they are consistent. They are all equal to 50. Okay? So the scale is correct. ระวังนะ when you make your bar graph, you must be aware of your scale. Okay, so we have here 2 types of bar graph. We have horizontal bar graph and we have the vertical bar graph. Okay, any question? Teacher, question? No question? This is just a quick review. All right, so today we are going to practice drawing a bar graph. We are going to make a bar graph. Here. So we have now our data or data. อันนี้อ่านว่าอะไร ใครรู้ ดูหน่อยดิ We have, what is this? ใครอ่านได้ Who can read? ใครอ่านได้ยกมือ Natanisha, Natakan, Ketipa, Chokun. ที่เธออ่าน Yes. ตรง favorite ใช่ไหม อะไรลูก favorite ถึง student Again. favorite อ่าน favorite ถึง student ใช่ไหม Favorite อะไรลูก อันนี้ favorite อะไร best sport Ah. of primary Favorite sport of primary 5 student แปลว่าอะไร favorite แปลว่าอะไรนะ ชอบ ชอบเนอะ so teacher ครับ these are the favorite sports of primary 5 students มีอะไรบ้าง what sports who can give me football football what else swim swimming we have basketball ไม่มี basketball badminton very good what else table tennis table tennis very good what else อะไรอีกที่สี่เนี่ยอ่านว่าอะไร athletic athletics คืออะไร athletics ที่เจอนั่งวิ่งใช่ไหมถ้าเรียกว่า athletics มีเยอะ วิ่ง high jump long jump กระโดดสูงอะไรเนี่ยกระโดดยาวถูกไหม so javelin throw มีเยอะนะ100 เมตร200 เมตร400 เมตรอะไรเนี่ย okay athletics so again these are the favorite sports of primary 5 so we have football swimming badminton volleyball table tennis and athletics okay so teacher how many students like
likes football เท่าไหร่ How many students likes football Look. 20 I teacher Again 20 20 cancel เปิดกล้องด้วยอย่า cancel ไม่สนใจเลยเนาะ Okay who likes how many students like swimming 50 we have 15 how about badminton 10 10 how about volleyball 10 10 how about table tennis 5 5 and how about athletics 15 very good. So those are the numbers. So these are now our data. Teacher, we have now the information. So today we are going to use this to make a bar graph. Okay. So here, first let's choose a suitable scale based on the data. แปลว่าอะไร Now teacher, let's try to check first the numbers. Teacher มี 5 10 15 20 อุ้ย So if we make our scale, our numbers, what number do you think is the best interval, or how much interval we can, or what interval we can use for our scale? In this example, we can draw our vertical axis with intervals of 5 base. แปลว่าอะไร 5 base ดูดีๆนะเห็นไหม Let's try to zoom นะปึ๊บเห็นไหมลูก So teacher, our interval is 0 5 10 15 20 25 base of 5 เข้าใจไหมlet's have first teacher discuss this explain this a little bit further in Thai so that you will not be confused. Yes teacher M นักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการวาดแผนภูมิเนาะนักเรียนได้ยินนะคะทีนี้เวลาที่เราจะวาดแผนภูมิแท่งได้เนี่ยบาร์กราฟเราจะต้องมีข้อมูลก่อนข้อมูลก็คือตารางช่องสี่เหลี่ยมเนี้ยที่ทีเชอร์ให้มานะคะแล้วเราก็ต้องมาดูจำนวนของคนที่ชอบกีฬาต่างๆจะเห็นว่ามันจะมีเลข20 15 10 10แล้วก็5แล้วก็15ถามว่าสเกลที่เป็นแนวตั้งค่ะนักเรียนคิดว่านักเรียนจะใส่เลขอะไรบ้างเงียบเลยทีเชอร์ฮัลโหลให้มันไม่เกิน15ระยะห่างของมาตราส่วนเนี่ยจะต้องเป็น5 10 15 20แล้วก็25เห็นไหมคะว่าจะห่างกันประมาณ5แต่เวลาที่เราวาดแผนภูมิแท่งเนี่ยจุดสตาร์ทเนี่ยเราต้องใส่เลข0เสมอนักเรียนเห็นไหมเห็นครับเห็นค่ะเราต้องใส่เลข0ทุกครั้งเลยนะคะใส่0ปุ๊บแล้วต่อไปก็เป็น5 10 15 20 25ถามว่าตรงเนี้ยจำนวนเลขตรงเนี้ยเราจะทำยังไงเราถึงจะรู้เราก็ต้องดูข้อมูลที่เขากำหนดให้ว่าเราควรจะใส่เลขอะไรโอเคไหมคะเข้าใจไหมเข้าใจค่ะAlright thank you teacher M เปิดแล้วมันจะมีคนตามเตือนSleepy แล้วOkay so again we have now our scale teacher we can use by 5 นะ so 5 10 15 teacher 50ได้ไหมโอ้โห if we are going to use 50 0 50 100 very difficult ยากมาก and then we will not be able to show our data properly okay so let's try to analyze first this one we have 5 we have 15 we have 10 I will use interval of 5 okay now next is we are going to write the data groups
the data groups below the horizontal axis. So in this example, our data groups we have here. So these are the sports, right? So we have football, swimming, badminton, volleyball, table tennis, and athletics. So we are going to write down below. Again, that is what we call data groups. So teacher miแล้ว we are also going to write our labels. Teacher, these are the sports. These are the sports. And teacher, these are the number of students. Do kadat. Do activity 32. Ya,ลืม นะ doดีๆ นะ Okay, so you are going to write that. If you have that one, so therefore, we can now draw our bars. Okay, let's try to draw our bars, teacher. So football, we start with the football. We have 20 students. So we have 20. Easy, no? Next, teacher, swimming. How many swimming? How many students? Okay, so 50. we have 15 students. Teacher, badminton, how many students? We have 10. We have 10 students. Volleyball, again, how many volleyball? Students, 10. we have 10. Table tennis, we only have 5. And 5. athletics, how many? 50. Many students likes to run. ใช่ไหม? So now we have our bar graph. ลืมอะไรอีก? มีอีกไหม? ลืมอะไรอีก? ไม่ลืมแล้ว แน่ใจ? ลืมอะไรอีก? คิดก่อน ติ๊กตอก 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 number of student again สกุล number of student that is the label เขียนไปแล้ว มีอีกข้างบนat the top ข้างบนเลยลืมอะไรลืมอะไรWho can tell me Thai อะไร Thai Teacher ใช่ favorite sport of primary 5 student ไหม อันนั้นเรียกว่าอะไร What is that Thai title Okay, very good. We have the title. So do not forget your title. Okay, but here, okay, listen. This one we can also write the quantities on the top. So in this example, I wrote the numbers on the top of the bar graph. Okay, ทำได้ and of course our title, favorite sports of primary 5 students. ง่ายไหม Easy, yes or no? easy นั่นแหละ Easy แต่จริงๆน่ะถ้าโรงเรียนเปิดเนี่ยโอ้โห แน่นอน แน่นอน ไม่ที่จะให้ทำ bar graph ทุกปีนะดูดีๆนะนักเรียนทำยังไง bar graph ดูดีๆteacher ครับ อันนี้ใช่ไหม so we have the bar graph ปึ๊บexample แบบนี้นะ ดูนักเรียนทำยังไงteacher we have the scale very good teacher นะนักเรียนก็เขียนอันนี้ scale very good มากเนี่ยไง scale ใช่ไหม vertical axis นักเรียนทำแบบนี้ 0 5 10 15 20 correct yes or no no ทำไม no ต่อจาก0นะทีเชอร์มัน เล เป็น ขศูนย์ 5 มัน มั ต้อน ง ต้ เป็ อง น อยู่ตรงมุมเลข ไหน ศูนย์ นั่นแหละทำไมเกียนศูนย์อยู่ตรงนี้นั่นโอเคแสดงว่าถ้า teacher จะ make the bar graph teacher นะ bar จะบินเลยนั่น ไม่ใช่ มันต้องวาวตรงเส้น นั่นแหละ จำแล้ว นี่ไงทุกปีเลย every year เนี่ย
มีเยอะทำแบบนี้ okay so when you make your axis the zero must be here let's try to cut this one teacher this must be ขยับข้างล่างปึ๊บอันนี้ก็ 20 oh sorry this one is 25 okay so make sure your zero must be on the horizontal axis must be aligned to the horizontal axis okay เยอะเลย many students so be careful okay so now let's have any question about our making bar graph excuse me yes teacher yes teacher นักเรียนเวลาที่เราทำบาร์กราฟอะค่ะตัวของแท่งบาร์กราฟอะต้องเท่ากันด้วยนะ เข้าใจไหมคะ เช่นตรงเส้นสเกลอะที่เป็น 0 5 10 15 20อะถ้าหนูจะวัดเซนติเมตรอะหนูก็เอาไม้บรรทัดมาตีให้ห่างกัน1เซนอะไรก็ว่าไปไม่ใช่5แล้วก็10ห่างกัน1เซนพอไป15ห่างกันไปเยอะเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะทุกอย่างต้องเท่ากันทุกส่วนเลยนะตัวแท่งบาร์กราฟเหมือนกันเราก็คิดไว้เลยว่าอะเอาห่างสักประมาณ1เซนติเมตรความกว้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แท่งหนึ่งกว้าง1เซนติเมตรแท่งต่อไปกว้าง2เซนติเมตรอย่างนี้ได้ไหมคะ ได้ครับ เฮ้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้ค่ะ ได้หรือไม่ได้นะ เดี๋ยว พูดไม่ได้ดูได้ยินว่าได้หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมอย่างตัวอย่างที่ทิเชอร์วาดอันล่าสุดเนี่ยปีที่แล้วครูก็เจอเยอะมากครูก็ให้ลบทำใหม่เลยนะ เยอะหัวก็ปวดหัว ไม่ได้นะคะโอเคทิเชอร์ Okay, teacher. Again, we're going. You have to make sure that the scale is consistent and they must be equal. Okay. Okay. Let's continue first. Let's discuss first this one. Look at the data that we have here. What is this? Number of fruits harvested at the farm. What do you mean by harvest? You get the fruits, you keep the fruits. Teacher, I go to the farm, I harvest. I have apple, the orange, banana, durian, mangosteen, and guava. How many apples was harvested? How many apples? We have 1,550. โอ้โหเยอะมากเยอะจัง How about oranges? How many orange? How many orange? 100, 1,000. 1,450. 450 Banana, how about banana? How many? 1,600. 600. Durian. 1,500. Oh, 500? 500. 500. Okay. How about mangosteen? This one, mangosteen. 1,550. 1,550 And guavas. How many guavas? 1,400. Teacher ถาม what would be the interval of our scale อันแรกใช่ไหม we are going to use the scale แสดงว่าได้เท่าไหร่ what's the interval 0 อะไรอ่ะ 50 100 1000 เท่าไหร่ดิติ๊กตอกดูดีๆนะนี่ this is our data what would be the interval of our scale 50ได้ไหม50 100เท่าไหร่ 1,000นักเรียน ฮัลโหล เดี๋ยว แอคทีฟหน่อยลูก ห้องนี้มีอิมโพสเตอร์หรือเปล่าเกียรปัดนั่น What would be the interval of our scale ได้เท่าไหร่ 50 100 เท่าไหร่ คิดว่าอะไร คิดว่าเท่าไหร่ ด
ดูดีๆนะ we have 1,500 1,450 จะดูแล yes เท่าไหร่ 500 500อ๋อ ใช่ แสดงว่าถ้า 500 we will start from 0 500 1,000 1,500 2,000 ใช่ เหรอแค่อันนี้นะ ใช่ ดูดีๆนะชกุนก็มี 550 450 550 อีก มันยากนะ เนาะ จริงด้วย คิดว่าเท่าไหร่ 2,000 2,000 oh my god ศูนย์ เดี๋ยว ศูนย์2,000 4,000 อะไรเนี่ย 250 teacher อะไรนะ 150 250 ถ้า 250 250 500 700 โอ้กระดาษ 750 A4 ไม่พอเลย นั่ นะ น จริง ๆ ด้วย มันจะลองเลยอย่างนี้เลยนะ ถ้าเป็น ดี ถ้าเป็น 50 ดูเนี่ย โอ้โห โอ้ my god มองไม่เห็นตัวเลข นั่น บอกแล้วนะดู ฮัลโหล มันตัวเล็กแล้ว very small เนี่ยทำยังไงอะ poster อะไรนะ imposter โอ้โห เดี๋ยวไป imposter หรือเปล่าทีเชอร์ นั่น มาแล้ว so teacher how are we going to do this the number is very big teacher อากเลย50เนี่ย but if we use 50เอาก็ very long ใช่ไหม0 50 100 150 200 200โอ้โหจะถึงระโยงวะเนี่ยยังไม่พอทำยังไงอะ so in this okay so in this example ใช้50ได้ชิงอ้าวที่จะบอกว่า50ไม่ได้ใช้50ได้ใครบอกว่าใช้ได้ยกมือย าว มันใช้ได้ก็จริงแต่มันเยอะ ใช่แต่มีเทคนิคด้วย in this example we are going to use kink everybody say the word kink K-I-N-K everybody kink go kink again Kink. okay Kink. K-I-N-K so teacher what is kink drawing a bar graph with reduced scales is to present the data using a kink to reduce the distances of the axis so instead of making 0 50 100 โอ้โหถึงช่างไม้เลยนั่น we'll try to reduce teacher ตัด make it smaller and then we are going to use kink teacher ทำยังไงอะดูดีๆนะนี่ไงเอางง teacher คืออะไรเนี่ยเพิ่งเห็นเหรอ เพิ่งเห็นใช่ไหม okay so this is an example of a cake now let's have teacher M discuss teacher อันนี้อะไรเรียกว่าอะไร kink ทำไมทำแบบนี้แล้วก็ดูดีๆนะทำไม teacher ดานี่เขียน0แล้วก็ 1,350 1,400 1,450 อุ้ย teacher ทำยังไงอะ let's have teacher M yes teacher M รู้ละ นักเรียน king เนี่ยมันจะแปลว่าเป็นหยักษ์ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยแต่ในสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์เนี่ยเวลาที่เราวาดแผนภูมิแท่งแล้วเราเจอพอสตาร์ทที่0ใช่ไหมขีดแล้วก็หยักแล้วก็ตรงใช่ไหมคะตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าการย่นระยะนะคะคือเราสามารถสตาร์ทที่0แล้วก็ย่นระยะให้เป็น 1,350 ได้เลยโดยที่นักเรียนเนี่ยไม่ต้องมาสตาร์ทที่ตัวเลขน้อยๆเพราะว่าถ้าเราที่สตาร์ทที่ตัวเลขน้อยๆเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นตัวอย่างเมื่อกี้ที่มันยาวมากเลยใช่ไหมคะใช่ไหมลูก ใช่ครับ ถ้าเราใส่สัญลักษณ์นี้ลงไปเนี่ยที่เป็นรอยหยักคิงเนี่ยมันก็คือสัญลักษณ์ในภาษาไทยก็คือการย่นระยะของจำนวนนะคะก็เราจะสตาร์ทที่ 1,350 ได้เลยโอเคไหมคะเข้าใจไหมลูก เข้าใจค่ะ ตอบ เข้าใจค่ะ okay thank you teacher M so again instead of
you can see here ใช่ไหมอันนี้ได้เท่าไหร่ teacher 1,300 oh sorry we have 1,350 ดูดีๆนะ if we're Teacher. doing yes คือที่ เอ้ยไมค์ขายมันเสียงไหมมีเสียงเอาใหม่เปิดไมค์จกคนเปิดไมค์ไม่ได้ยิน นั่นแหละ คือคนเดียว คือ ว่าที่อยากเมื่อกี้นี้ทีเชอร์ต้องเริ่มที่50อ่ะแต่ทีเชอร์ถ้าเริ่มที่50มันจะยาวทีเชอร์ก็เลยต้องทำหยาบๆแบบนั้นเพื่อย่อใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายการย่นระยะที่เวลาที่เราเจอข้อมูลจำนวนตัวเลขแบบเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะใช้สัญลักษณ์นี้แทนโอเคไหม โอเคครับ สกอดูดีๆนะ so we have here an example so instead of จริงๆนะถ้า50เนี่ย if we use 50 ใช่ไหม0 50 100 150 sorry 200 โอ้โห teacher ดูดีๆนะ what is our data 1,400 oh my god ตัวนี้ still 200 อยู่โอเค teacher ครับไม่เขียนได้ไหมนี่ไง350 teacher ไม่ไหวแล้วหมดเวลานั่นโอเค teacher ไม่เขียนได้ไหมอันนี้ลบหมดเลยแล้วก็ start 0 1,300 1,350 1,400 1,450 ทำยังไงอ่ะ so we are going to draw our kink okay so if this is the axis ปึ๊บเห็นไหมโอเค teacher อันนี้ถูกไหมก็ดู this one is 50อันนี้ก็50อันนี้ก็50 okay 50 so they are the same so teacher 0 ถึง 1,300 ไม่ใช่ 1,250 ไปไหน teacher you cut okay we reduce the scale and use the kink in this example okay so going back we have now here our data we have the kink นี่ไง kink ไปแล้ว so we have our label our data group so we can write now the apple we have now the orange we have now banana our durian our mangosteen and our guava แสดงว่า teacher ได้แล้ว okay and of course our title so teacher อันนี้ก็ง่ายกว่า okay ใช้กระดาษอันเดียวไม่ได้ใช้กระดาษโอ้โห very เยอะมากเข้าใจไหม question about kink question ระวังนะ teacher ครับปีที่แล้วก็เหมือนกันนี่ไงมี teacher เขียนอันนี้มี have 50 ใช่ไหมแล้วก็20 60แล้วก็ we have 30ถ้าแบบนี้ไม่ต้องใช้ kink เลย do not use the kink okay บางคนมี we only have 50 we only have 20คนละ10นั่นแหละ10 20 30 40 50ไม่ต้องใช้ kink นะ do not use the kink because that is very short we use only kink if the data is very big okay question about kink hello do you have questions about kink no questions data ni chat tabak nila natakan question anawat kapipan kapipanมีไหมลูกตกแล้วโทรศัพท์ตกแล้วokay no question no question เปกปัดคุณวรา no question okay let's continue now what if we have this one oh my god
teacher ครับทำไม เคยเรียนแต่จำไม่ได้ อันนี้ teacher ทำไม favorite sports แล้วก็มี boys and then we have girls and then we have sports เฮ้ยเมื่อกี้ teacher มี only 2 lines sports แล้วก็ students ตอนนี้ we have sports then we have boys and girls อุ้ยทำยังไงอะ this is now what we call multiple bar graph teacher ครับ how are we going to make a multiple bar graph type of data so you could see here that we have the sports and we have now two categories okay so a multiple bar graph allows us to compare the same categories of data with different groups แปลว่าอะไร they like the same category or they are in the same category but different groups example teacher ครับนักเรียนชอบกีฬากีฬาอะไรบ้าง what sports swimming teacher they like swimming อะไรใช่ teacher swimming teacher 30 boys like swimming and 20 girls like swimming so we have now two groups boys and girls so how are we going to do that so the same first you are going to write your scale and teacher we use 5 so 0 5 10 15 20 25 until 40 okay and then you are going to have to scale so we have here boys 30 girls is 20 okay now we have badminton we have 35 for boys and 25 for girls next we have volleyball we have 25 for boys and 30 for girls and we have football we have 40 for boys and 10 for girls okay now in this example we need a what we call a legend okay this will specify teacher อันนี้แปลว่าอะไร blue แปลว่าอะไร pink แปลว่าอะไร okay so you're going to write it here teacher the blue is for boys the pink is for the girls okay เข้าใจไหม did you understand let's have first teacher M discuss this one also inside yes teacher M เข้าใจครับ อันนี้นะคะนักเรียนคือแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะเขาจะให้ข้อมูลเนี่ยมีทั้งบอยกับเกิร์ลทีนี้เวลาที่เรามาสร้างแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยแปลว่าแต่ละข้อมูลจะต้องมีกี่แท่ง 2 แท่งค่ะ ก็คือบอยกับเกิร์ลเนาะแล้วเห็นตรงกรอบสี่เหลี่ยมไหมที่มีสี่เหลี่ยมเล็กๆเป็นสีฟ้าบอยแล้วก็สี่เหลี่ยมสีชมพูเกิร์ลเราก็ต้องใส่สัญลักษณ์ไว้ด้วยว่าบอยเนี่ยคือสีฟ้าและเกิร์ลก็คือสีชมพูนะคะเพื่อเวลาที่เรามาวาดแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสัญลักษณ์ของแท่งเนี้ยคือบอยของแท่งสีชมพูเนี่ยคือเกิร์ลโอเคไหมคะ โอเคครับ ค่ะ no question no question oh, No. who is coming ครับเยอะแล้ว เยอะแล้ว okay so ตอนนี้เลย we still have ประมาณ20 minutes 20 นาทีเนาะ let's make your bar graph everybody please get your paper activity number 32 เอาไม้บรรทัดมาด้วยนะลูก ไม่ใช้มือลากนะ yes sorry also please have your ruler let me see your ruler let me see and pencil yes use first the pencil so that you can erase let me see okay Natakan is ready use the pencil first na pencil ก่อน pencil ใช่ไหมลูก มันไม่ใช่ปากกาครู โอเค พร้อม teacher yes
ทำตอนเย็นได้ไหมแม่เอาไว้บรรทัดไป เอา เอาโอเคโอเคไม่เป็นไร โอเค Who has the pencil โอ้โหเดี๋ยวตอนนี้จะเรียบร้อย พอทำได้อยู่ Okay, ready? So we have here. What is again our data? Okay, na. We have here sales. We have sales of different size T-shirts. เสื้อเชิ้ต over a weekend. So teacher, how many shirts were sold on a weekend? So here you will see the sizes: large, medium, and small. Okay. And we also have the weekend: Saturday and Sunday. Okay. So how are we going to do a bar graph? Okay, I'll try to look for my ruler. Okay. มาละ so ทำยังไงนะ let's do this one. I'll try to make it on my iPad. Okay, so first we're going to make the we're going to make the vertical axis. On your paper ก็มีแล้วใช่ไหมโอ้ง่ายๆ very easy because you have already the vertical axis. So if you don't have the vertical axis, so I have here. Ayan. So we have this one. ปึ๊บเป็นไงตรงมากนี่ไง teacher ก็มี ruler ด้วย Okay, so what is our scale again? So now we have 20, right? Our interval is 20. ใช่ไหม So we have this one. We have 0, 20, 40. ถูกไหม So let's go back to our data first. Let's go back to our data. Neat. So we have this one. Oops. Sorry. Here. So let's go back to our data. We have 150. Sorry. 105. We have 100. Do dili na. So in this example, we can use, this is, our scale is by 20. Okay. So please be careful to write the scale properly, nah? So again, if we have this one, oops. Okay. All right. So if this is my scale, on your worksheet ko milaw siya malu. So no problem. We have 0, 20, 40. This is on your notebook, on your paper na. Mapalay. 60, 80, 100, 120, 140, 160. Okay. So again, we have our data: large, medium, and small. So this is our data group. So we can write it kang lang. We write it below. We have large. Boop. Next, we have medium. เขียนเลย And then we have small. Boop. ได้ยัง So now we have this one. ต่อไปอะไร What's the next one? ต่อไปอะไรอีก
ต่อไปเขียนไปเลยนะ so we have do not forget first our label so we have teacher อันนี้อะไรอ่ะ we have number of shirts so we have number of shirts or t-shirt that's right t-shirt number of t-shirts t-shirts เขียนยัง write your label และข้างล่าง what is our data group in our data group what is our label this is now the size so we have small I'm sorry we have large medium and small okay so teacher how many large shirts were sold on Saturday how many large shirts again 105 105 now take note that in this example sorry we have here 120 so this is 100 this is 120 so in the middle that is 110 ใช่ไหม so therefore our large I'm sorry our bar is ประมาณอยู่ตรงนี้ปึ๊บokay ดูดีๆนะ and then let's try to make it oops sorry and ปึ๊บมาละนี่ไง okay so oops sorry it's very difficult because I'm using the iPad so on your part just เขียนดีๆนะ you write it properly how many large shirts were sold on Sunday we have 100 so ตรงนะ teacher this is our 100 so teacher เขียนตรงเลย so this is 100ปึ๊บอุ๊ยso this is now our large bars okay I mean the bars for the large size and then we go for medium how many medium so this is 130 so teacher ประมาณอยู่ตรงนี้ it's on the sorry it's on the middleปึ๊บokay so here I'll try to move this one it's manya okay we'll have medium so here boop. Okay just make sure your bars are okay na ไม่ใช่ very small นะไม่ใช่ very big ธรรมดาเลย okay so ปึ๊บI'll try to erase and then Sunday we have 120 ใช่ไหม 120อย่างนี้ปึ๊บอุ้ยยากมากโอ้ย sorry โอเคนะใช่ไหมของ teacher not okay na because มันยาก it's very difficult to use the iPad so you can use on your paper it's much easier and then you can use the ruler ต่อไป small how many we have small here how many shirts 125 so 125 it's like here oh sorry
boop. Ah. Wait. Okay, and then Sunday we have 135. I will just use my hand. Boop. Ah, okay. So, paman na ni. Okay. Paman because much better to use the paper. This is just an example, This is just an example. So, you write, make sure that ani trong na, the number, these are straight. Okay. Trong lay. They are aligned on the scale. And you can also write the numbers. So for example, we have large, we have 105. Okay, you can write at the top of the bars. We have Sunday is 100. Medium, we have 130. And then we have 120. 125. And we have 135. Lago, lum alay ik. You need to color your bars. Labay siด้วย เข้าใจไหม และ when you color it, just use one color. Okay, do not combine, or well, you can combine, up to you, but make sure that your legend is clear, na? So for example, teacher, this is example, this is green. Okay, example, this is green. Boop. Uy. Ano yan? Boop. Example na, this is green, and then teacher, this is orange. Okay, just example. Don't know how to color. Okay, so if this is green and orange, so therefore your legend can right on the side must be also green. So example, this is green and this one is orange. Okay, so do not forget, this one is, the green is Saturday. The orange is Sunday. Okay, I don't have space on my end. So okay. My screen is very small, so you just adjust. Anyway, on your paper you have there already, right? You have there the boxes. Okay, let me just, you have there the boxes. Let me just go back here. Okay, here, neat. You have already the boxes, right? So this one, oh, sorry. Okay, so this one, you're going to write the title. Neat. Okay, in my, the title. This one is the label. So you write here number of t-shirts. Here, data group, you're going to write large, medium, and small. Neat. On gana ni. Boop. Same, eh? We have. Okay, so we have large. Okay, 1 minute. Oops. So we have large, medium, and small. Okay, so you're going to write it ani kang lang. Okay, Mike? And then here, tungni, you can write your legend. Teacher, where's the legend? Ningay. This is the example. Here. Oh, I cannot zoom. So green is Saturday. Orange is Sunday. Let me see Teptaka. Oh, let me see the work of Teptaka. Let me see. Okay, very good. We have, do not forget your label. Okay, do not forget your label. And your legend. That's good, Teptaga, very good.
Okay. Good. ระบายสีสวยๆนะลูก เอาให้มันเต็มแท่งเลย ระบายเข้มก็ได้ แต่ขอให้ข้อมูลถูกต้องด้วยนะคะ Okay. Do not forget your label นะ label teacher เขียนตรงนี้ this one นะ this one, this box here. So you write here number of t-shirts. Who's finished? Let me see your work so that I can check also. ใครเสร็จแล้วหรือใครกำลังทำ So if you don't have the paper, you can watch it later, na. Do not forget your legend. Kiyan tong ni na. Legend. So if you use different color, laute, may pa na. Chai si unday. You can use other colors. Ni. My bar graph is not beautiful because I don't have the paper. Okay, I'm just using this application. Question?มีใครสงสัยอะไรไหมคะ เกี่ยวกับการสร้างแผนภูมิ In this example, do not forget your title, na? Your title. So, what's the title again, teacher? So, we have sales of different size t-shirts over the weekend. So, again, we have sales. Oh, sorry. Sales of different size. Oh, sorry. What's that again? Size t-shirts over the weekend. I'm just writing very, very small because I don't have the paper. ทำดีๆนะ If your graph is สวยมากเลยบวก30คะแนนแน่นอนจริงๆ let me see Natakan your work. Let me see Natakan. Natakan is showing her work. Let me see. Boop. เขียนดีๆนะ Okay. Alright. Who else? Let me see your work. Who else? Kirapat, finish. Let me see your work. Dayang. Nai. Oh. Okay. You color it properly na. Labay si duay. Okay? Do not forget the legend. Again, do not forget. Do not forget your legend. To write your legend here. Okay. My screen is very cluttered because it's very small. But anyway, you can make it more beautiful than this. Alright, so no more question about making bar graphs. We don't have time. Mutwila. Okay, so if you have question, you can ask teacher teacher nga or teacher Darnie. Okay, ถ้าไม่แน่ใจถ่ายรูปก่อน teacher ถูกไหมแล้วก็ให้ teacher ดูokay ถ่ายรูปก่อน teacher กับไม่แน่ใจอันนี้ถูกหรือเปล่าถ่ายรูปแล้วก็ teacher please check. Okay, so we will give feedback on your work. Okay, so questions? Pongpakon, question, Supichaya, Chokun, Takapipan, Anawat, Pekapat, no question? No question? Okay, so if you don't have question, we'll see you again. One suklaw. Okay, on Friday, we'll try, if we still have time now, because we need to
compress our topic. So on Friday, we'll try to discuss line graph, okay? But if we don't have time, we'll just have a quick review. We'll analyze and interpret more graphs, and next week we have a new topic already, okay? So once again, see you on Friday. Goodbye.